Muis. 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 Put. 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 Köttur. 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 Hundur. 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 Kýr. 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 Refur. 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 Froskur. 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 Hestur. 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 Ljón. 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 Mús. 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 Maur. Maur. Björn. Björn. Köttur. Köttur. Hundur. Hundur. Kýr. Kýr. Refur. Refur. Froskur. Froskur. Hestur. Hestur. Ljón. Ljón. Mús. Mús. Svín. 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 Kvolpur. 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 Kanína. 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 Dýragarðinum. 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 Dýragarðinum.
Kennslustofunni. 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 Bók. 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 Klukka. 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 Skrifborð. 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 Dyrnar. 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 Hæð. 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 Svín. Svín. Hvolpur. Hvolpur. Kanína. Kanína. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bók. Bók. Klukka. Klukka. Skrifborð. Skrifborð. Dyrnar. Dyrnar. Hæð. Hæð. Glóm. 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 Vinnur. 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 Lexía. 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 Krít. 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 Nemandi. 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 Stól. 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 Líkami. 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 Armur. Armur. Armur.
Armur. Fótur. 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 Andlit. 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 Glóm. Glóm. Vinnur. Vinnur. Lexia. Lexia. Krít. Krít. Nemandi. Nemandi. Stól. Stól. Líkami. Líkami. Armur. Armur. Fótur. Fótur. Andlit. Andlit. Öga. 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 Nef. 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 Era. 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 Munni. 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 Háls. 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 Matur. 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 Nautakjöt. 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 Brauð. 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 Nomme. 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 Kjúklingur. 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 Öga. Öga. Nef. Nef. Era. Era.
Munni. Munni. Háls. Háls. Matur. Matur. Nautakjöt. Nautakjöt. Brauð. Brauð. Nammi. Nammi. Kjúklingur. Kjúklingur. Fiskur. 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 Sulta. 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 Kartöflu. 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 Hrísgrjón. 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 Sykur. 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 Vatn. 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 Mjólk. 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 Opin. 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 Loka. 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 Koma. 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 Fiskur. Fiskur. Sulta. Sulta. Kartöflu. Kartöflu. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sykur. Sykur. Vatn. Vatn. Mjólk. Mjólk. Opin. Opin. Loka. Loka. Koma. Koma. Fara.
Fara. Fara. Fara. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Sjá. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Hlusta. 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 Segðu. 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 Segja. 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 Sitja. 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 Standa. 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 Byrja. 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 Fara. Fara. Líta út. Líta út. Sjá. Sjá. Horfa á. Horfa á. Hlusta. Hlusta. Segðu. Segðu. Segja. Segja. Sitja. Sitja. Standa. Standa. Byrja. Byrja. Hringja. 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 Hjálp. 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 Veit. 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 Teningar. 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 Teningar.
Sjóða. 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 Baka. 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 Steikja. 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 Vilt. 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 Hava. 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 Kaupa. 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 Hringja. Hringja. Hjálp. Hjálp. Veit. Veit. Teningar. Teningar. Sjóða. Sjóða. Baka. Baka. Steikja. Steikja. Vilt. Vilt. Hafa. Hafa. Kaupa. Kaupa. Ganga. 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 Hlaupa. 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 Hoppa. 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 Thans. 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 Leika. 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 Grípa. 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 Syngja. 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 Synda. Synda. Synda.
Synda. Skera. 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 Teikna. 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 Ganga. Ganga. Hlaupa. Hlaupa. Hoppa. Hoppa. Dans. Dans. Leika. Leika. Grípa. Grípa. Syngja. Syngja. Synda. Synda. Skera. Skera. Teikna. Teikna. Snerta. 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 Gráta. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Takk. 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 Hittast. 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 Þvo. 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 Klæðast. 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 Fluga. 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 Bíttu. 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 Stöðva. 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 Snerta. Snerta. Gráta. Gráta. Eins og. Eins og.
Takk. Takk. Hittast. Hittast. Þvo. Þvo. Klæðast. Klæðast. Fluga. Fluga. Bítu. Bítu. Stöðva. Stöðva. Deyja. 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 Binda. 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 Leva. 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 Efter. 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 Aftur. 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 Með. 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 Niður. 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 Stemma. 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 Nú. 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 Út. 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 Deyja. Deyja. Binda. Binda. Lifa. Lifa. Eftir. Eftir. Aftur. Aftur. Með. Með. Niður. Niður. Stemma. Stemma. Nú. Nú. Út. Út. Mjög.
Mjög. Mjög. Mjög. Hvenar. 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 Hvar. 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 Á. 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 Í. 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 Hamingjusöm. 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 Gott. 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 Kalt. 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 Kaldur. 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 Hætt. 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 Mjög. Mjög. Hvenar. Hvenar. Hvar. Hvar. Á. Á. Í. Í. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Gott. Gott. Kalt. Kalt. Kaldur. Kaldur. Hætt. Hætt. Sætur. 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 Stórt. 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 Lítill. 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 Hreint. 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 Hreint.
Óhreint. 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 Þurrt. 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 Blautur. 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 Hratt. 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 Hægur. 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 Gott. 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 Sætur. Sætur. Stórt. Stórt. Lítill. Lítill. Hreint. Hreint. Óhreint. Óhreint. Þurrt. Þurrt. Blautur. Blautur. Hratt. Hratt. Hægur. Hægur. Gott. Gott. Slæmt. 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 Erfitt. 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 Auðvelt. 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 Hár. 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 Lágt. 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 Langt. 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 Stutt. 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 Gamall. Gamall. Gamall.
Gamall. Ungur. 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 Fátækur. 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 Slæmt. Slæmt. Erfitt. Erfitt. Auðvelt. Auðvelt. Hár. Hár. Lágt. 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 Stutt. Stutt. Gamall. Gamall. Ungur. Ungur. Fátækur. Fátækur. Ríkur. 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 Litur. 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 Grænn. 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 Rautt. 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 Gult. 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 Svartur. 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 Blár. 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 Höfrungur. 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 Fíl. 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 Ríkur. Ríkur. Litur. Litur. Grænn. Grænn.
Rött. Rött. Gult. Gult. Svartur. Svartur. Blár. Blár. Dýr. Dýr. Höfrungur. Höfrungur. Fýl. Fýl. Geitur. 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 Önd. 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 Snákur. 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 Brjósti. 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 Öxl. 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 Þumalfingur. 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 Tá. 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 Tönn. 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 Maga. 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 Vía. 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 Geitur. Geitur. Önd. Önd. Snákur. Snákur. Brjósti. Brjósti. Öxl. Öxl. Þumalfingur. Þumalfingur. Tá. Tá. Tönn. Tönn. Maga. Maga. Vía. Vía. Olbúa.
Olboa. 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 Starf. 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 Læknir. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Tannlæknir. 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 Kennari. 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 Lögreglumaður. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fjölskylda. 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 Faðir. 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 Olboa. Olboa. Starf. Starf. Læknir. Læknir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Tannlæknir. Tannlæknir. Kennari. Kennari. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fjölskylda. Fjölskylda. Faðir. Faðir. Móðir. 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 Foreldrar. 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 Stóraðir. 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 Ömmu. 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 Ömmu.
Dóttir. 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 Frænka. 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 Frændi. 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 Skólaframboð. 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 Taska. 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 Klíantur. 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 Móðir. Móðir. Foreldrar. Foreldrar. Stóraðir. Stóraðir. Ömmu. Ömmu. Dóttir. Dóttir. Frænka. Frænka. Frændi. Frændi. Skólaframboð. Skólaframboð. Taska. Taska. Klíantur. Klíantur. Höfðingja. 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 Pennaveski. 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 Strokleður. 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 Minnisbók. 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 Skæri. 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 Lím. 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 Morgunmat. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Eldhús. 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 Svínakjöt. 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 Höfðingja. Höfðingja. Pennaveski. Pennaveski. Strokleður. Strokleður. Minnisbók. Minnisbók. Skæri. Skæri. Lím. Lím. Morgunmat. Morgunmat. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Eldhús. Eldhús. Svínakjöt. Svínakjöt. Pipar. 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 Grænmeti. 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 Samloka. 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 Gafal. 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 Hníf. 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 Diskur. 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 Föt. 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 Loki. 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 Hattur. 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 Stígvél. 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 Pipar. Pipar. Grænmeti. Grænmeti. Samloka. Samloka.
Gafall. Gafall. Hníf. Hníf. Diskur. Diskur. Föt. Föt. Loki. Loki. Hattur. Hattur. Stígvél. Stígvél. Jakka. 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 Buxur. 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 Skór. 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 Pils. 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 Sokkar. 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 Skirtu. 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 Íþróttir. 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 Reiðhjól. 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 Fótbolta. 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 Black. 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 Jakka. Jakka. Buxur. Buxur. Skór. Skór. Pils. Pils. Sokkar. Sokkar. Skirtu. Skirtu. Íþróttir. Íþróttir. Reiðhjól. Reiðhjól. Fótbolta. Fótbolta. Blakk. Blakk. Rannsókn.
Rannsók. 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 Klára. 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 Benda. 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 Kenna. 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 Læra. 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 Spyrja. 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 Svaraðu. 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 Lesa. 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 Tala. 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 Skrifa. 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 Rannsók. Rannsók. Klára. Klára. Benda. Benda. Kenna. Kenna. Læra. Læra. Spyrja. Spyrja. Svaraðu. Svaraðu. Lesa. Lesa. Tala. Tala. Skrifa. Skrifa. Hugsa. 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 Skilja. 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 Lof. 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 Kvíld. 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 Kvíld.
Reina. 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 Nota. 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 Hringur. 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 Elda. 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 Höggva. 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 Fylla. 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 Hugsa. Hugsa. Skilja. Skilja. Lof. Lof. Hvíld. Hvíld. Reyna. Reyna. Nota. Nota. Hringur. Hringur. Elda. Elda. Höggva. Höggva. Fylla. Fylla. Drykkur. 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 Borða. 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 Þörf. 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 Telja. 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 Borga. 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 Breyting. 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 Gefa. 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 Fá. Fá. Fá.
fá lána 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 selja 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 drykkur drykkur borða borða þörf þörf telja telja borga borga breyting breyting gefa gefa fá fá lána lána selja selja njóta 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 mála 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 bjóða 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 finna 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 draga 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 ita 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 taka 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 brjóta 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 skipta um skipta um skipta um skipta um snúa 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 njóta njóta mála mála bjóða bjóða
Finna. Finna. Draga. Draga. Ýta. Ýta. Taka. Taka. Brjóta. Brjóta. Skipta um. Skipta um. Snúa. Snúa. Fylgja. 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 Hrópa. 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 Finnst. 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 Afsökun. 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 Von. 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 Áhyggjur. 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 Ást. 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 Hata. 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 Bros. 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 Hlátur. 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 Fylgja. Fylgja. Hrópa. Hrópa. Finnst. Finnst. Afsökun. Afsökun. Von. Von. Áhyggjur. Áhyggjur. Ást. Ást. Hata. Hata. Bros. Bros. Hlátur. Hlátur. Sofa.
Sofa. Sofa. Sofa. Draumur. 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 Athuga. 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 Bursta. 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 Keira. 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 Heimsækja. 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 Vinna. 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 Trepa. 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 Halta. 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 Ungfrú. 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 Sofa. Sofa. Draumur. Draumur. Athuga. Athuga. Bursta. Bursta. Keira. Keira. Heimsækja. Heimsækja. Vinna. Vinna. Drepa. Drepa. Halda. Halda. Ungfrú. Ungfrú. Velja. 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 Setja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sett. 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 Sett.
Perra. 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 Póstur. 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 Senda. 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 Flytja. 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 Tvöl. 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 Falla. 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 Välja. Välja. Setja. Setja. Fara framhjá. Fara framhjá. Sett. Sett. Berra. Berra. Póstur. Póstur. Senda. Senda. Flytja. Flytja. Tvöl. Tvöl. Falla. Falla. Blása. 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 Vaksa. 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 Brut. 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 Grár. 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 Fjólublátt. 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 Tilfinning. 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 Reiður. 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 Dapur. Dapur. Dapur.
Dapur. Fyrirgefðu. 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 Veður. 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 Blása. Blása. Vaxa. Vaxa. Brútt. Brútt. Grár. Grár. Fjólublátt. Fjólublátt. Tilfinning. Tilfinning. Reiður. Reiður. Dapur. Dapur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Veður. Veður. Blæs. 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 Skýjað. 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 Súr. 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 Saltur. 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 Ein. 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 Falleg. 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 Ljótt. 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 Svangur. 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 Dýrst. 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 Ódýr. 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 Blæs. Blæs. Skýjað. Skýjað. Súr. Súr.
Saltur. Saltur. Ein. Ein. Falleg. Falleg. Ljótt. Ljótt. Svangur. Svangur. Dýrst. Dýrst. Ódýr. Ódýr. Fjarverandi. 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 Tilstaðar. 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 Frábært. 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 Fljótur. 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 Rétt. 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 Umferð. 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 Illa. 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 Veikur. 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 Para. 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 Örugt. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Tilstaðar. Tilstaðar. Frábært. Frábært. Fljótur. Fljótur. Rétt. Rétt. Umferð. Umferð. Illa. Illa. Veikur. Veikur. Para. Para. Örugt. Örugt. Þyrstur.
Fyrstur. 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 Þykkt. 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 Þunnt. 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 Sterkur. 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 Bæði. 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 Yfir. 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 Íkring. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kannski. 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 Fyrstur. Fyrstur. Þykkt. Þykkt. Þunnt. Þunnt. Sterkur. Sterkur. Bæði. Bæði. Yfir. Yfir. Íkring. Íkring. Aftur á bak. Aftur á bak. Á bak við. Á bak við. Kannski. Kannski.